Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Iter Klaman Dava dari kelas 11 IPA 2 akan menjelaskan 5 contoh soal tentang polinomial matematika minat. Diketahui suku banyak PX sama dengan 2X pangkat 4 plus X pangkat 2 min 4X plus 6. A. Tentukan derajat, koefisien-koefisien, dan suku tetap dari suku banyak PX. B. Tentukan nilai suku banyak PX untuk X sama dengan min 1. Jawab. PX sama dengan 2X pangkat 4 plus X pangkat 2 min 4X plus 6 sama dengan 2X pangkat 4 plus 0X pangkat 3 plus 1X pangkat 2 plus min 4X plus 6. Derajat suku banyak adalah 4. Koefisien X pangkat 4 adalah 2. Koefisien X pangkat 3 adalah 0. Koefisien X pangkat 2 adalah 1. Koefisien X adalah min 4, suku tetap adalah 6. B. PX sama dengan 2X pangkat 4 plus X pangkat 2 min 4X plus 6. P. X nya diganti min 1. Jadi sama dengan 2 min 1 pangkat 4 plus min 1 pangkat 2 min 4 kali min 1 plus 6 sama dengan 2 tambah 1 tambah 4 tambah 6 sama dengan 13. Jadi nilai suku banyak PX untuk X min 1 adalah 13. Perhatikan pembagian suku banyak 2x pangkat 2 min 3x pangkat 2 plus x plus 6 oleh x plus 2 berikut. Fx sama dengan 2x pangkat 2 min 3x pangkat 2 plus x plus 6. Gx sama dengan x plus 2 sama dengan x min dalam kurung min 2, jadi k sama dengan min 2. Dan skema Hornernya diperoleh hasil bagi sama dengan 2x pangkat 2 min 7x plus 15, sisa sama dengan min 24. Jadi dapat dituliskan 2x pangkat 3 min 3x pangkat 2 plus x plus 6 sama dengan buka kurung x plus 2 tutup kurung kali buka kurung 2x pangkat 2 min 7x plus 15 tutup kurung plus buka kurung min 24 tutup kurung. Salah satu faktor dari 2x pangkat 3 min 5x pangkat 2 min px sama dengan 3 ialah x plus 1. Faktor yang lain dari suku banyak tersebut adalah pembahasan, yang merupakan faktornya ialah x plus 1, jadi x plus min 1. Maka fx sama dengan 2x pangkat 3 min 5x pangkat 2 min 4x plus 3 sama dengan x plus 1 kali 2x pangkat 2 min 7x plus 3 sama dengan x plus 1, 2x min 1, x min 3. Jadi faktor yang lainnya adalah 2x min 1 dan x min 3. Sekian dari saya, apabila ada salah kata, mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.